Demen tuah nyateang diriq tetiang pelungguh sami niki entan tesadu ojok Neneq. Teperintah tiang pelungguh sami niki siq Baginda Nabi adeq saq istiqomah. Mun ndeq tiniq ya tao istiqomah lamun te ndeq pelajari agame niki. Nggih. Agame saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mbe ruen agame saq jauq ni siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran agame Islam senu? Adeq saq ngiring pelajari. Adeq saq ngiring perdalami. Ndeq hanye sekedar tiang pelungguh sami niki mauq milu jari dengan beragame Islam, sengaq dengan toaq telaiq ie beragame, mun tetulis leq KTP dengan toaq saq nine Islam, saq mame Islam, lahir nie tetulis milu jari dengan beragame Islam. Laguq ndeqn uwah yaq pelajari agame senu. Teketuan ape saq teparan aran iman, ndeq ketaoq ape saq teparan aran iman. Teketuan ape saq teparan aran Islam, ndeq ketaoq saq teparan aran, saq teketuan saq teparan aran ihsan, goyo kaling ihsan no yaq ketaoq. Padahal niki telu pilar agame utame saq jauq ni siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun dengan niki tetu jari dengan saq beriman, mele jari dengan saq sempurne tahapan keimanan niki, harus pelajari tiga tahapan saq baruq niki leq dalem agame sempurne saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq teparan aran iman, saq teparan aran Islam, saq teparan aran ihsan. Mbe jari dalil? Entan telu hal niki adalah ie ajaran utame leq dalem agame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq dalem sopoq hadis. Leq dalem sopoq hadis niki suatu waktu kumpul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kance para sahabat. Hadis niki teriwayatang isiq Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Demen wah maraq niki kumpul Rasulullah kance para sahabat, tibe-tibe dateng sopoq dengan. Ndeq naraq bae dengan wah kenal-kenal leq julu lain dengan niki. Nggih. Selapuq dengan saq hadir niki ndeq naraq sopoq pun kenal. Dengan niki berpakaian serba putih-putih saq sanget siq putih, ndeq naraq bae taoq neq bireng-bireng sekediq ya. Napi aran? Taoq node-node. Nggih. Rambutnya sangat hitam. Ndeq naraq kance pade bulun siq bireng. Nggih. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah id dakhala alaina rajulun syadidu bayadi thiyabi syadidu sawadi sya'ar. La yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad. Base Sayyidina Umar becerite. Nyangken saq bareng tokon kance Rasulullah bare-bare dateng sopoq dengan syadidu bayadi thiyab. Pakaian sanget siq putih. Syadidu sawadi sya'ar, bulun senu sanget siq bireng. Mutame jok majlis Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, langsung tokon leq arepan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Mu langsung pederiq jengkun niki kance jengkun Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkoloq kedue telapak tangan niki, uni riwayat niki. Wa wada'a yadaihi ala fakhidaihi, ay fakhidhain Nabi. Nggih. Koloq engke kedue imen niki leq paha, kedua paha Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai dengan niki beketuan. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Pertame kali ketuan leq dalem riwayat niki, ketuan Rasulullah niki siq dengan baruq niki, ape saq teparan aran, mbe saq teparan aran Islam senu, wahai Muhammad? Ape jaq saq teparan aran Islam senu? Islam niki lamun bahasen tiang pelungguh sami tartiang jamaq-jamaq, artin ye pasrah jamaq-jamaq. Ye pun kaduang isiq para ulama ahlil haqiqah, ahli tasawuf niki, ye pun teparan agame niki agame Islam. Sengaq dengan saq anut agame niki adalah dengan-dengan saq serahang diriq jamaq-jamaq ojok Neneq. Mbe jaq entan kayun tejap side-side Allah, baruq dengan senu tesebut jari dengan saq beragame Islam, serah engke selapuq jiwe rage niki ojok Neneq, ane mbe-mbe entan mele jap side-side Allah, terimaq engke rapuq ruen ketentuan Deside Allah. Baruq dengan niki dikatakan sebagai orang yang beragama, sengaq Islam niki artin berserah. Al-khudu' wal inqiyad, tunduk patuh. Lamun masih araq entan tiaq napi aran berontak-berontak, protes-protes. Nggih, yaq ngeluh-ngeluh laloq oleh ketentuan Deside Allah, berarti ndot juluq ndeq neman tetu dengan senu jari dengan saq beragame Islam saq tulen. Sengaq Islam niki artin tunduk, patuh, pasrah. Islamul wajhi lillah, menyerahkan wajah dan seluruh napi aran jiwa raga ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki artin Islam sebenar. Laguq napi unin tejawab pengetuanan dengan niki baruq siq Rasulullah, tebaraq mbe saq teparan aran rukun Islam. Ndeq jelasang bahwa Islam senuq meni, meni, meni pengertian ndeq. Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Saq teparan aran Islam senuq basen Rasulullah. Pertame, adeq saq ucapang dua kalimat, la ilaha illallah Muhammadun. Ye teparan aran Islam saq pertame rukun Islam niki kalimat syahadah. Teucapang kalimat niki adeq saq yakin endah leq dalem ate. Nggih. Ndeq hanya sekedar berucap laguq tebarengin endah isiq napi saq araq leq dalem ate, kesaksian kita bahwa ndeq araq neneq saq patut tesembah kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance Nabi Muhammad niki adalah utusan Allah. Saq kedue, an tuqimas shalah, adeq saq diriang sembahyang senuq. Demen wah aku e neneq, aku e nabi, ne ape ndane teperintah tesuruq sembahyang, adeq saq gaweq sembahyang senuq. Baruq dengan senuq jari bukti entan tetu beragame, ni jaq ngaku-ngaku riq doang beragame Islam. Sembahyang doang ndeq. Amun abo telaung separuh. Araq saq beralasan macem munin. Nggih. Bahwa sembahyang dan seterusnya. Berarti ndeq naraq bukti entan dengan niki, wah, tulen beragame Islam lamun ndeq tampaqang ruen rukun-rukun niki secara zahir, secara syariat. Anggep riq wah totoq laloq, hakikat munin separuh dengan siq totoq. Nggih. Totoq laloq pengaji mbeh jage lain beguru. Mun pisahang antare saq tepat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pisahang ke antare tarekat saq jauq endah siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pisahang ke endah saq teparan aran hakikat makrifat niki saq jauq ni siq baginda Nabi sallallahu alaihi. Laguq tiang jaq jamaq-jamaq unik kene saq teparan aran syariat, tarekat, hakikat niki kadang jari yang dirahmati Allah. Satu kesatuan saq ndeq tao tepisah sama sekali. Makrifat niki adalah ibarat niki maraq mutiara. Ibarat maraq mbe taoq mauq saq aran mutiara niki? Hah? Oh, leq dasar segare taoq mutiara niki, ndeq bau yaq dait-dait congok-congok leq tim bare-bare dateng, ndeq. Nggih. Mutiara senuq to leq dasar segare taoq. Mun berembe entan tiaq mauq mangkin. Adeq saq mauq mutiara niki tentu adeq saq lalo juluq jok to segare. Demen tuah sampe leq deket segare niki saq teparan aran, segare niki adalah syariat. Mun mbe entan temangkin yaq menyeberangi lautan niki, yaq nyelem jok dasar segare lamun te ndeq lalo boyaq sampan juluq. Teboyaq jalan juluq, tesiepang ruen bekal juluq. Nggih. Oksigen jage sitaq nyelem, bareh ape jage tejauq adeq saq ndeq kecolaq. Nggih. Itu adalah tarikat. Itu adalah jalan. Nggih. Jadi syariat niki ibarat maraq lautan niki, tarekat niki ibarat maraq safinah. Maraq perau saq siq tunggang niki jari jalan tenyebrang yaq sampe ojok to dasar laut niki muq mulai tengono jok dalem. Ye poq sampe jok dasar, ye poq temauq makrifat niki, mutiara niki. Nggih. Oh, niki jaq bareng-bareng melompat. Makrifat, nuni mun ndeq sembahyang. Nggih, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pelih. Nggih, jauh dari kebenaran. Jauh dari apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syariat niki ibarat maraq laut, tarekat niki ibarat maraq perau kapal niki, dan hakikat atau dan makrifat niki ibarat maraq mutiara niki. Ndeq mungkin yaq mauq mutiara tokol-tokol leq bale. Harus tempuh proses niki, harus bersyariat dulu, bertarekat dulu, baru sampai kepada hakikat. Ane mu inget-inget, iye, pok, nggih. Kadang-kadang jaq tiang jamaq-jamaq. Mu sakti gati dengan senuq lain beguru, dakaq jaq berembe-rembe kesakti, nunik kene mbe saktian si iblis. Sila. Iblis mangkin melen leq deriki, bareh seberaq melen jok Mekah, seketika to Mekah taoq. Ndaraq saktian siq nie. Mele jok langit, to langit taoq. Laguq napi unin tecap siq neneq? Kafir unin tekene siq neneq, kembe. Nggih. Jadi bukan kesaktian niki entan saq sakti dengan karomah tinggi, ye jari alasan kembeq pun turut dengan niki ndeq. Laguq mbe entan jauq ajaran-ajaran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam terapang secara solah leq dalam kehidupan sehari-hari. Ye pun perlu berajah. An tuqimas shalah, mendirikan salat. Wa tu'tiyaz zakah, mengeluarkan zakat. Nggih. Wa tasuma Ramadan, puasa pada bulan suci. Niki syariat. Ajaran-ajaran agama Islam saq wajib tiang pelungguh sami laksanaang, saq fardu hukum. Wa tahujjal baiti man istata'ta ilaihi sabila, adeq saq tao gaweq ibadah haji, gaweq ibadah haji bagi dengan saq mampu tao laksanaang, tao gaweq. Mun silaq tengiring perhatiang diriq masing-masing oleq rukun-rukun Islam saq baruq niki, mbe leq antare rukun-rukun Islam niki saq tetu entan tegaweq ya atao ndeq. Tetu enten ndeq laksanaang secare maraq entan saq tebaosang tajah atao ndeq. Puase misal mangkin. Ruen tedoang yaq puase laguq bareh. Demen sepi jaq dengan aro, teduq-teduq entan nginem. Muq kebiasaan mangkin demen yaq begabah muq bulan puase, tao begabah. Penggabah niki lueqan dengan ndeq puase. Nggih. Lalu ngendeng adin saq tater. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ndeq tao menujap dandan dengan-dengan saq lalu begabah niki boyaq waktu gamaq kelemaq jage juluq bareh demen wah jam 9 istirahat juluq bareh bian-bian malik begawean. Nggih. Terus demen selesai bareh terawih malem jage tu nak begabah adeq saq dendeq gamaq mengecampingkan dah. Napi aran menyisihkan kewajiban-kewajiban niki. Adeq saq tetep gamaq laksanaan. Adeq saq tetu gamaq jari dengan saq beragama itu Islam. Adeq saq terapang. Nggih. Niki jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok dengan saq dateng niki demen teketuan ape saq teparan aran Islam. Jadi sebut nggih si Rasulullah jawaban beliau niki rukun-rukun Islam niki. Demen wah maraq nike dengan niki saq beketuan niki bebase jok Rasulullah, "Sadaqta ya Muhammad." Tetu ni wahai Muhammad, ni nan. Berarti ceketan dengan saq beketuan dari dengan saq teketu. Wah taq ketaoq bejulu berarti dengan niki ndeq sembarangan dengan berarti. Malik beketuan, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Baraq tiang napi saq teparan aran iman. Tejawab si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wal qadari khairihi wa syarrihi minallah." Saq teparan aran iman senu nadeq saq sadu ojok neneq. Jamaq-jamaq yaq beketuan napi jaq saq aran sadu niki. Napi ngepe pegawean leq antare anggota awak tiang pelungguh sami niki? Sadu. Beweh ngepe pegawean kire-kire? Ndeq. Awak niki ime nae misal? Ndeq. Taoq saq aran sadu niki to leq dalem. Jari sebenar saq teparan aran iman niki adalah pegawean ate. Ate taoq saq teparan aran iman, saq aran sadu niki. Pegawean ate. Laguq mbe to nak nampak mangkin iman niki lamun ndeq tetampaqang isiq lisan niki, kance tetampaqang isiq anggota awak niki laksanaang napi saq teparan aran iman niki. Ini taq tao ketaoq dengan beriman atau ndeq. Dalem ate taoq. Ruen doang bareh yaq nunduk rungkiq laguq sebenar ndeq sadu ojok neneq misal. Nggih. Jari saq aran iman niki adalah pekerjaan hati to leq dalem aten tiang pelungguh sami masing-masing taoq. Laguq jari memperkuat, jari bukti entan dengan niki tetu sadu. Siin ikrarang kadu lisan, ucapang kadu lisan. Berdasarkan apa yang ada di dalam hati. Sadun ojok neneq, ucapang ke kalimat syahadah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Demen wah maraq nike untuk bukti keimanannya gaweq ke napi saq entan tebaosang oleq rukun Islam saq baruq juluan tesebut niki siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neneq sadu jok malaikat, sadu jok yaumil akhir, kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah. Sadu ojok para utusan-utusan Allah, kance ketentuan-ketentuan solah, kance ketentuan lenge selapuq niki oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-qada wal qadar khairihi wa syarrihi minallah. Niki saq teparan aran iman. Dengan niki demen wah tejawab maraq niki malik kene menu. Sadaqta ya Muhammad. Tetu ne wahai Muhammad. Berarti dengan wah ketaoq beju. Barulah ke tahapan yang paling tinggi leq dalam agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beketuan dengan niki, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Wahai Muhammad, baraq ape saq teparan aran ihsan senu? Mbe ie saq teparan aran ihsan senu? Mangkin saq aran istilah ihsan niki kadang jari yang dirahmati Allah, wan taq mulai telupaq. Aran jari berubah aran. Nggih. Lauq laeq leq zaman Rasulullah niki ihsan aran. Demen abad ke-3 Hijriah berubah aran, aran tazkiyah, aran tasfiyah. Demen abad ke-4 Hijriah berubah aran, aran tasawuf. Nah, ie pun dengan-dengan niki mangkin mengistilahkan ihsan niki dengan nama tasawuf, identik dengan tarikat, tarekat, jamaq-jamaq. Jadi, untuk sampai kesempurnaan keislaman seseorang niki harus tempuh jalur saq telu baruq niki, tingkatan saq baruq niki. Islam, iman, baru sampai ke tahapan, ni jaq bare-bare ni jaq to leq puncak ni antauq ojok ihsan, ndeq nuah saq perdalami saq teparan aran Islam. Ndeq nuah kenaq entan jap dandan gaweq saq teparan aran Islam, kemudian iman niki ndeq tepengang. Teketuan leq dalem kubur, sadu nejok Neneq. "Man rabbuka?" Unin teketuan leq dalem kubur, tetu ndeq? Ani ye unin tetalkin. "Idza sa'alaka man rabbuka?" Teketuan siq Mungkar Nakir senu, sai Neneq? Oh, sopoq sebagian dengan jaq basen riwayat niki, "La adri." Ndeq ketaoq uni. Ndeq ketaoq. "Sami'tun nasa yaquluna syai'an faqultu." Dengah ke dengan muni kene menu, muq milu. Aneh. Jari agame niki, iman niki, ye milu. Dengah ke sai aran Neneq? Allah uni. Mbe sipat Allah senu, ndeq nuah pelajarian. Sipat 20 doang, ndeq nuah ketaoq. Mbe dalil tentang bersifat Deside Allah dengan segala sifat kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, dan seterusnya. Napi saq teparan aran sifat nafsiyah, salbiyah, dan seterusnya. Ndeq nuah. Ya, lalu-lalu gumane ya beketuan pelajari. Khawatir lemaq demen teketuan leq dalem kubur, "Man rabbuka?" Sai Neneq? Mu jawaban, "La adri." Ndeq dengah ke dengan, "Sami'tun nasa yaquluna syai'an faqultu." Meni jaq unin dengan laeq leq dunie. Nggih. Meni unin dengan. Berarti dengan niki bertaklid buta. Milu-miluan. Ndeq nuah gumane telaah pelajari agame ne mesaq. Lamun wah maraq niki, napi base dalem riwayat niki? "Fayadribuhu al-munkarun wa nakirun bimaqma'in min hadid." Langsung temper siq gade oleh besi, isiq malaikat Mungkar dan Nakir. Ndaraq bae gunene gamaq irup jok dunie, ndaq tie-tie ndeq wah girang lalo ketuanang, ndeq wah girang lalo peraja. Berat. Nggih. Oleh sebab niki, ye, tiang pelungguh sami niki leq majelis-majelis niki, ye, untuk perdalami agame niki. Telu pilar agame saq baruq jauq isiq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Islam, al-iman, baru yang terakhir napi saq teparan aran ihsan niki? Itu istilah mangkin. Laeq Rasulullah ndeq nuah sebut istilah niki dengan istilah ihsan. Ape istilah tasawuf? Istilahnya niki adalah ihsan. Muq napi saq teparan aran ihsan niki? Demen teketuan Rasulullah siq dengan niki, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Wahai Muhammad, baraq ke tentang ihsan, ape saq teparan aran ihsan? Rasulullah menjawab, "An ta'budallah ka'annaka tarah." Saq teparan aran ihsan senun adeq saq sembah Neneq. Sembah Neneq senun seolah-olah engkau melihatnya. Maraq entan seolah-olah serminang ke Neneq, unin tekene. Nggih. Laguq ndeq selapuq dengan yaq mampu jok tingketan niki bebase Rasulullah, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Laguq lamun ndeq mampu yaq sembah Neneq, seolah-olah mampu ne saksiang Neneq senu. Ane muq yakin ke leq dalem atin, ka'annahu, adeq saq yakin leq dalem atin tiang pelungguh sami niki bahwe Deside Allah saksiang tiang pelungguh sami nyangken saq gawe. Nggih. Lamun niki jaq insyaallah to leq dalem atin taoq teniat. Serminang tisiq Neneq gawe selapuq pegawean niki, ibadah selapuq niki. Itu bae yang dinamakan dengan tahapan al-ihsan. Jadi ihsan niki ibadah. Tasawuf niki adalah pelaksanaan dari pelaksanaan dari iman, pelaksanaan dari Islam. Itulah yang dinamakan dengan ihsan. Ibadah, gawe sembah Neneq. Tata cara seno mbe tebaraq tu leq dalam Islam. Mbe entan sembahyang, mbe entan puasa, mbe entan berzakat, mbe entan berhaji tu leq dalam rukun Islam seno entan tejelasang. Nggih. Nah, niki hal-hal saq wajib tiang pelungguh sami niki tuntut, wajib telalo perajahi lamun temele jadi dengan saq beragama Islam saq tulen. Nikilah guna, mudah-mudahan gamaq nggih, majlis-majlis saq taraqang maraq niki menjadi tempat wadah tiang pelungguh sami niki memperdalami agama niki. Nggih, tetep gamaq rame isiq dengan-dengan saq hadir untuk mengaji, menimba ilmu pengetahuan. Sengaq niki wajib hukum tekadang jari yang dirahmati Allah saq aran lalo nuntut ilmu. Sain kena menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah." Tuntut ilmu seno fardu wajib hukum tipaq dengan muslim laki maupun muslimah bini wajib lalo tuntut. Nggih. Wajib lalo tuntut saq aran ilmu agama niki sengaq ie jari bekal modal oleq dunie sampai akhirat. Mudah-mudahan nggih dengan kita tetep gamaq hadir leq majlis-majlis maraq niki. Mudah-mudahan ie jalan teringanang ruang perjalanan irup tiang pelungguh sami siq Deside Allah. Tehapus dosa salaq isiq Neneq. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Andin ndeq araq doang kadang jari yang dirahmati Allah jari manfaat leq majlis niki kecuali waktu saq ngaji bareng maraq niki. Terhindar tiang pelungguh sami oleq bergunjing, raosang dengan, gaweq pegawean saq ndeq kenaq dakaq mane-mane setengah jam. Wah, cukup. Ye jari paedah, jari manfaat. Apalagi mauq pengetahuan, mauq ilmu, mauq rahmat leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye niki. Oleh sebab niki engkah tabot. Demi tempoh speaker hari ini, ustaz ini yang akan hadir untuk mengadakan pengajian. Adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki hadir. Sai-sai dengan niki endah muden ndeq pileq laleq guru. Jadi di mangkin niki dengan kadang-kadang lamun ndeqman kenaq siq emparan dengan saq dateng ngajahang, dengan saq pidato, saq ngaji, ceramah, ndeq mele hadir. Tiang pelungguh sami taoq saq maraq niki kadang jari yang dirahmati Allah. Nggih. Lamun tedengah pengajian niki pileq. Kira-kira dengan seniq pengajian mangkin solah nato ndeq, bait saq solah. Saq lenge jaq teteh. Nggih. Ndeq sesuai seniq maraq unik saq dengah oleh syariat Nabi Muhammad misal. Teteh senu. Laguq yaq sampai yaq pileq laloq dengan mangkin maq ie jadi permasalahan dengan-dengan mangkin lamun ndeq tuan guru saq berembeh kejageruan jowong yaq hadir, ndeq mele hadir ngaji. Padahal ilmu itu adalah dallatul mukmin, ibarat maraq hikmah. Itu yang dicari oleh setiap orang mukmin. Anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Mbe jaq taoq ndait mbe pun jari sumber, maka dengan mukmin itu lebih berhak untuk mendapatkannya hikmah ilmu pengetahuan niki. Nggih. Apalagi para ulama, para ahli wilayah. Dengan-dengan soleh niki ndeq hanya sekedar berguru oleh manusia saq muslim, saq soleh, saq pacu doang kadang jari. Oleh dengan kafir doang mauq berajah kadang-kadang. Bait hikmah. Bahkan dengan-dengan niki berajah oleq binatang, lueq para aulia niki belajar oleq binatang. Nggih. Misal sai maraq napi aran ampure maraq kelampan himar unin teparan kelede. Kelede niki ndeq naraq jaq leq Lombok. Nggih, maraq ruen jaran, ruen laguq kodeqan isiq jaran. Nggih, ie teparan aran kelede. Kelede niki binatang saq terkenal dengan kesabarannya. Berembe-rembe entan yaq pecut empuk padek ndeq ngamuk-ngamuk. Ni ie untuk mempelajari siq para ulama niki. Sifat utama niki sifat sabar. Bahkan dari binatang pun mereka belajar. Apalagi oleh ulama, oleh para asatiz, para tokoh agama. Jadi dia ndeq saq pilih laloq dengan-dengan niki saq jari perituq ajah tebait saq solah. Bait hikmah, kelede doang baruq enggaq ni entah wajahang jok tiang pelungguh sami. Entan bersifat jari sifat saq sabar. Demikian juga dengan hal-hal yang lain. Tabait. Nggih, be taoq saq solah niki. Mudah-mudahan, nggih, dengan diadakannya majlis-majlis saq maraq niki tetep ruen sentosa, ruen aman. Tiang pelungguh sami niki tetep ticanang limpahan rahmah, barakah dan maghfirah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki sebagai pengingat untuk kita semua araq paedah kance manfaat. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Lamun araq sisi pelempir atur tiang saq salaq atau kurang berkenan leq arepan pelungguh sami, ampure agung-agung sinampure. أقول قولي هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، شيء لله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا وأساتذتنا ولمن له حق واجب علينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين، والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاردنا إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.